Cuman Kayak es si batu lagi ya berhenti lagi. iya, kayak Mei kemarin ya. Mei itu kemarin nggak mati-mati kan, Bi? Iya, nggak mati. Oke, gue ready. Yuk. Semoga beruntung. Ready semua ya. Oke, Oke. ready. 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 Gila. Macet banget jalanan, parah. Ini baru sampai ya? Baru sampai. Baru nyampe mandi, makan sambil ganti loadout. Gila. Mereka sudah ganti laut. Calon di komplain ya kan. Kayak gua kemarin. Iya, calon di Iya. komplain deh. Apa itu baru pulang langsung main handphone ya. Untung KP ku udah beres dong. Hmm. Siapa ini? Waduh. Aduh, itu HW-nya 90. Rizky Minerva 89. itu sakit. 1,6. Anjir, HW2 90 semua. Wow, M attack-nya Minerva 18k. Sakit ini coy. Minerva itu sakit banget. Minerva itu Kai, sakit jangan banget. gitu. Kai, Langsung dites dong kita dong. Iya. jangan gitu. Jangan ganggu. Jangan itu, jangan ganggu. Emang level 40-an udah bisa KVM ya? Level Tahu. 40 nggak tahu. Bukannya 55? Hit. Free hit. Free hit. Oh, tenggo. Tenang. Matinya. Free hit. Ntar bisa ini. Iya, bisa Minerva mati aja Bisa. Bego. Kamu sih ya. Apa gua kentang. Si itunya mana ya? Si siapa namanya? Si HW satu lagi di mana ya? Kalau Oh, ayah. HW sama Minerva itu Minerva. Bukan gitu. Iya. bukan gitu. Oke. Kai, jangan gitu dong. Matiin Kai. lagi. Nice. HW satu lagi di mana ya? Gua nggak ketemu. Ini gua nyicil ini. anu ya. Gua nyicil Iya. brisnya ya. Yeah. Matiin aja prisnya. Kai. Snipernya di mana ya? Oke. Nih. Bisa pernah sama gua. Nembakin gua. Iya, ketemu. Yuk, gua cicil snipernya. Nggak bisa Oh, disitu. assassin hidup ya, assassin. Tambraknya. Iya, lagi ditabrak. Oke, nice. Yuk Oke, lagi. nice. Cicil terus. Kok bisa ya? Cicil terus. Dia kayaknya ada yang AFK. Harus bisa dong, Cip. Tunggu ya. Enggak, yang dikira nggak bisa tuh biasanya malah bisa. Iya. Iya. Iya, tunggu. Makanya jangan kena optimis dong. Ya ampun, Kai. Kita Tapi harus aku nggak putus bawa asa pot. terus ya. Hah, nggak Kita apa-apa. harus putus asa Iya, terus. potnya di itu semua. Nggak bisa situn lagi nih. Nggak bisa, Sa. Nggak bisa itu. Belum. Pakai firewall. Jadi Awas, HW hidup ya. lagi di hit. KW-nya Oke. lagi hit. Sama. Lagi on hit. Hit terus KW-nya. Nice. Nice. Sniper. Oke, yang hidup sniper gampang itu. Oke. Cooldown ya. Oke, Dia down. cooldown ya, terus ya. Wah, sangat keras banget. Susah banget sih. Nggak bisa diapa-apain. Mesti Iya. pakai slime sini. Pakai mau makan toh? Oke, lagi. HW. Tunggu dong. Kan tolong bukain kan. Lunatik atuh. Kuat banget ini. Tolong tangan Brisnya kuat satu. banget ini. Bun. Salut kalau ini. Kuat banget kalau ini. Nggak apa-apa. Sikat aja terus. Ini saya apresiasi sebagai lawan ini. Dia MATK-nya 18k. Susah itu pasti. Oh, Heal-nya heal-nya nutup. gede. Healnya nutup. Mm-mm.
GWP ini anjir. Ini kalau teman-teman di AGG kita kalah ini coy. Iya betul. Kai, ya ampun Kai, Rek. Wah, Cikur Rahmat. Basem. Edan ini. Edan. Susah Nice. ya. Maka mau yang Filipin. Tadi kayaknya ketolong Tanya, AFK kali ya. Tadi ada yang AFK soalnya si Hunter-nya Iya. diem doang gua hit. Iya Hunter-nya diem doang gua hit, gua bingung. Oh. Mungkin ini kali nge-lag. DC Gua nge-lag kan. lagi deh. Gue juga ngelek-ngelek tadi awalnya ini. Ngapain? Awas guys, HW ya. Awas. Iya. Jangan berkumpul. Wah, ngelek lagi. Bangsat. Aduh, ngapain gue berhenti? Oke, kena. Maka mau yang Filipin. Gak bisa kayak memang lagi ini. Mati ya. Ini FI mati. Udah. HW dong, mulai. HW dong please, tolong HW. Ini HW-nya nih. Aku ditembakin sama snipernya ya. Iya ya, Bisa sniper lagi gua hit, aman. Nutup kok. Sniper lagi gua hit. Gua jadi es batu selama-lamanya ini banget. Waduh, tantar. Aduh, kena HW. Minerva. Oke, go. Bibi tolong dong. Tolong Ran. Minerva Ran. Oh no. Waduh, mati dulu. Ya nggak apa-apa. Bisa. Nice. HW lagi. HW terus, Gua setun. gas. Bisa disetun. Iya. Sniper lagi. Gue jadi slime. Aduh, sama. Aku nggak bawa pot. Waduh. Target, tak heal kamu Cip. Ini ya, HW-nya sama aku ya. Buset, Aduh. Oh, HW-nya nggak bawa es batu dia. Oh, bawa. Bawa. Nggak apa-apa. Ini sama aku. Kalau kamu ngehit, dia kena juga kok. Dulu sikat dulu. Oke. Kampret gue ditempel HW. Aduh. Guys, gua bantuin HW-nya dong, ini tolong. ya. Iya, Tipis ya. ya. Di sini ya. Gua nggak bisa Iya. bantuin di sono. Aduh, mati. Gak apa-apa. Blue. Terus Bu, Iya, terus iya, hati. oke. Terus. Aduh, kena es batu. Mama happy birthday. Mama. Tolong cipis. Cibis. Gue cibis big. Gue cibis. Iya. Bentar. Sorry, lupa. Sniper gue ambil ya. Aduh. Terus aja Aduh. snipernya dihabisin terus biar dia ngabisin cooldownnya Freeze. Gue disikat sama sniper sama Minerva. Oke, sniper. Gue sniper dong heal apa? Matiin dong. Duh, gue kena sama HW lagi. Oke. Sniper lagi. Bisa. Biarin Sniper lagi, sama gua gua. Biarin dia ngehit gua ya. Iya, gue blue. Minerva lagi. Go. Gua jadi slamnya banyak banget lagi. Minerva mana sih? Ada yang lihat assassin nggak? Di Gua nggak sini, lihat di sama sini. gua. Ya, sama Sama gua. aku ini ada. Oh ya, terus udah tinggal. Oke, Sniper hidup lagi, coy. Iya, ini lagi gue hit. Ini siapa sih yang nyetun gua nggak berhenti? HW. Wah, ini Sama hebat si emang. Minerva. Sama si Nex. Matiin aja. Mati bareng nih ya. Si Nex ya. Oh, oke. Gua ditembakin bareng ya, gua ditembakin bareng ya.
Iya, gue matiin si Nex dulu. Oke. Si Nex sudah mati. Gua kena sniper Sekarang. nggak bisa jalan. Sniper Iya. sama AW sama gua. Iya. Snipernya lagi gue hit. Oh, untung di tas ada itu, ada PVP yang belum dibuka. PVP box ya, PVP box Iya. ya. Nice. Oke, ini tinggal ini. Ah. Lanjut. menang kita. Matiin sniper blue. Oke, Blue, oke. Gas sniper. Sniper sama Dia itu digantung terus aja. Jangan sampai Iya. nyala dia. mati kok. Nice. Mati kok dia. Nice. Kalian berdua jaga itu ya, 2 orang itu ya, biar mati terus ya. Ini biar sama aku Iya. aja. Ya. Kita nggak boleh ada yang mati. Oh, Awas sih, bis. oke, Good, nice. good. Wow, plus 3-nya 10 kali kill. Plus 3-nya 10 kali. Anjay, Untung damage Aku gua juga nggak jadi udah, plus coy. 3. Tumben banget nih. Lu juga plus 3. Selamat datang di dunia plus 3. Udah coba Yang lagi naikin Selamat 4 datang kali di nggak kumpulan bisa. orang-orang repoti. Yang lagi yang Tapi lagi tadi itu level armorku plus 90 5 plus 2. semua sekarang. Cip, Tapi kamu nggak mau armornya ambil plus 5 semua dia. potion dulu? Udah ambil. Udah buka Udah box. ada. Hmm. Oh ya wes. Ntar. Eru. Itu tadi kenapa lemot banget ya Blue matiin snipernya ya Blue ya? Bukan sniper sih, tadi aku fokus ke Minerva Ran. Minerva doang aku. Oh. Minerva doang ya. Minerva empuk. ditempel si Priest. Oh. Oh, jadi healnya Aku gede. ternyata Iya, lupa. jadi dia nyari poin gak mati. Iya. Mm-mm. Kenapa? Tadi Minerva tuh seinget gue, Kasih tisu. Hun, kasih tisu. Minerva seinget gue tuh GG loh Minerva. Mungkin jadi plus 3 kali dia. Oh iya bisa jadi. Wow, Semua HP-nya orang plus 90. 3. Oh, Oke, ini 90 kucing semua ya. ini. Loh, Iya, 90 coy. kucing itu. Cat apa itu ya? Oh nih, kasih hotel ya, kayak hotel ya, kayak apa namanya? Cat apa gitu Iya. loh. Pokoknya mau apa itu. Aduh, 90 coy. Simpen pet kayaknya. Matiin Iya. pet Selasa. Nggak usah terlalu keras. Ya. Nanti kena Pasrah ya. mental. Lebih baik Yang penting berpasrah udah ya. menang sekali lah. Sakit. Bebas bos, sakit. Bebas, lu mau nyerang yang mana? Sakit bos. Wah, cot. Sakit ini coy. Kak, blisnya sakit banget. Lo udah level 90 ya masih lama bunuhnya lo kampret emang. Wah, Memberikan cot. Gua harapan ditabrakin dong. Ditabrakin kereta gua. Udah bukan gerobak itu tadi. Kereta. Aku mau lari jangan ngumpul lah. Aku mau ngajakin Baywan aja. Baywan nih Kalau ngumpul kita tabrak kereta berdua gua. Sini tukang ayam sini sama gua. Gelut ya kita. Alah kok songelan. gue langsung diincar. Terus banget. Iya terus banget. Bego. Udahlah, matiin petnya. Sayang. Ya, udah. Udah. Ditabrak. Mereka Kereta bunuh kita nggak sampai kelinci. 15 detik loh. Aku aja sampai masih CD loh. Gak bisa resu. Iya. Gila, cuman berapa detik mereka menghabisi kita semua. Iya lah wajar. Ya 90 mentok ya wajar. Siapa tahu plus 3 kan? Plus 3 kalau Tadi. temennya 90 semua tetap plus 3 sih. Saya ganti lead ya. Ayo Cik. Iya Bray. Aku Aku dah. gantian. Ntar ya. Di pohon mana sih, aku penasaran. Di pohon sini loh, Cip. Aku jalan Biar dulu ke apa? pohon.
Itu namanya kepercayaan, Cip. Nggak bisa kita ngomongin apa-apa. Ini animisme dia nyembah pohon dia. Iya. Enggak, animisme itu nyembah anime ya. Tuh, 2, 3. Animisme adalah Ya kan, Selasa di aliran Golden Lava menyembah tuh sakit kan. anime. Selasa di Golden Lava tuh sakit banget. Oh Iya, dari tadi iya, ini udah 90-an bukan ya. ini ya, bukan. Ini udah bukan cross server. Gold plus. Tapi yang lain nggak 90 sih, yang 90 sniper sama Snipernya Assassin sakit nggak ya? 89. Blue Eyes. Lu lawan lu nih Blue Aquan. Blue Wah. Tuh. Tapi cuma satu Wajar. kali INT-nya. Iya, kita Silakan. coba ya. Yuk, Kita coba Silakan ya. mencoba. tapi emas semua ya susunya. Tapi mas semua. Boleh langsung ke belakang. Ya Allah. Kita ngumpul nggak apa-apa kali ya, itu nggak ada HW ya. Ini Iya, sakit ngumpul banget aja. LK-nya. Wow, Ini Cip bisa Oh, mati. Aku kena LK Oh, itu sama Assassinnya sakit kayaknya Iya, ya. susunya sakit ini. Wow. Aduh, Assassin mau ke gua lagi. Wow, dia Gua pakai kena siapa sih? itu Nggak bisa lagi, jalan. ME lagi. Oh, kena INT pantes. INT-nya hit dong, oh. INT-nya hit. Gua lagi hit INT-nya nih. Gimana ceritanya gua ngehit diem mulu no kepala gua no. Assassin nih, lo lagi ke Assassin ya. Iya. Ini assassin Ya gua udah, incer. ya udah, mati. Mati. Oh, no. Aku orang ini ya. Itu nggak free hit. dapet. Itu free hit si snipernya free hit. Oh. Aduh, dikejar-kejar. Ya ampun. alamak. Langsung mati. Wah, no. Wow. Bentar ya. CD. Gua kok benci banget sih sama Ya, mati yang semua. namanya Iya, nggak apa-apa lah. benci banget kalau namanya INT ah. Lifestyle-nya gila yang rambut merah. Iya, yang rambut merah lifestyle gila, tapi bisa dibunuh itu. Bisa. Bukan perkara lifestyle, Bang. Apa, Bro? Perkara Gua nggak apa? bisa mukul, Bang. Stun dia. Kena Enak stun loh, terus. pakai OB enak loh. Blue, Tapi kalau Blue. pakai OP gua Hey. nggak punya damage nanti, Ci. Kita matiin yang rambut merah dulu yuk. Kita matiin. Blue aqua langsung jalan bisa itu. Wis. Iya, bisa. Yuk. Kita matiin yang rambut Ngecek merah ya, dulu gitu. ya. Untung bukan robot ya. Asasinya sudah di sini. Mana? Kiri. Kalian Aduh. Ini blue. Sikat blue. Dia jalan. Yang rambut. Iya, tahu. yang Dia rambut- jalan yang sama rambut merah. assassin. Gua disetun lagi. Oh, nggak asasinya bisa jalan ngaku. lagi. Kampret. Kenapa aku kabur dulu? Awas Ian. Ya. Nah kan. Assassin Kalau gua nggak Iya, assassin. oke. bisa gua. Bisa itu asasinya mencar dia. Bisa. Gua ditembakin Nice, warga. nice. Tapi kok nggak LK-nya, sakit. LK-nya nggak apa-apa, LK-nya yuk. Oh, oke. Waduh. Oh, Oh, Iya. jangan pakai nge-lag dong. Panahnya nggak sakit ternyata. Jangan pakai Cuman nggak bisa gerak. Gua pakai nge-lag. Luluran kan? Iya, gua kena. Ngelek nih. Gua kena. Ah, kabur. Tidak. Oke, go. Ayo, Chan, go. OTW bang. Pan. Ah, ke gua dong. Lari sih. Iya, gua mati Nice. lagi ke gua. Pokoknya sniper dulu. Gua sniper. Nice. Ini sniper mau mati. Iya, gua mati. Base camp. Ah, gua jadi slow. Alamak. Bi. Aduh. Oh, Ih, no. bangun. Aduh. Ayo dong. Potnya ketekan dong. Ayo dong. Gak bisa. Semuanya udah ke gua. 3 sniper, 1 assassin. Gila. 2 sniper. Mau ngapain dong? Mau ngapain dong ngincer sniper aja sampai banyak begitu. Dia nggak tahu boy. Pas 3 yang diinjek. Iya, dia nggak tahu nih cupu-cupu nih angka doang ini.
Nice, nice, nice. Oh no. Ah, lu dikejar. Parah sih, Blue. Parah sih, Blue. Emang parah, anjir. Aduh. Ya akhirnya aku mati juga. Just. Ya udahlah ya. Wah, gua udah dikena setun terus nih, nggak bisa gerak. Apa-apa lu udah sendiri kok. Nyamuknya. Damage gua lumayan coy, nggak ketinggalan sekarang. Bagus Iya, dong. Berarti loh. berarti Bagus. bener Damage pakai itu. bonus Mo. emang. Berarti Enakan ini, itu ya, Go. iya, damage bonus kalau ngandelin kritikal nggak jadi. Iya, nggak bisa kritikal. Bisa ambil peti dulu, ambil peti yang mau ambil peti. Oke. Wih, 75% kemenangannya coy. Tim 1. Dari Iya. 1 sampai 5 Wow. mereka semua. Kiwi Lili. Ma- Iya. Hebat. Makin solid mereka. Nice. 1, 2, 3. Kita menang berapa kali? Sekali. 1, 1. Iya. Berarti mereka menang 3 kali. 2 kali. 3 kali. Enggak, 2 kali. Kalau mainnya 3 kali loh. Oke, Mahameru ya, harusnya bisa ya. 2 Prisni. Ini anggap bonus ya. Tiga. 3. Kecil. Oh, bonus Tiga, ya. coy. Iya. Ya Allah, Kecil-kecil gua banget. nggak tega 3 gua. pris kasihan. Nggak tega. Gak apa-apa. Gua nggak tega gua. Tapi saya harus Enjoy. mencari kemenangan. Maafkan aku. Enjoy. Apa mau cari kill? Langsung keluarin SG sama Cari lo. kill sisain Pris 1. Tumben sekali ini ada orang yang bilang saya mau cari kill. Iya, Biasanya kalau makanya. bonus dia nggak Cibis. boleh nggak gerak dia. Susah Dia ya. ngalah di segi belakang desainnya biasanya susah. Cibis. Ya langsung mati dong, Black Cherry. Tetap gua nggak dapet. Nah ini ngapain? Gua kena setun. Gak, Cip. Kok ada yang nyetun? Wih, blue 4. Lu Lu diborong ngambil sama banyak. Udah aku kasih 1, Cip. Blue. Itu kan detik mati mereka. Iyalah, baru 60-an. Kok ketemu sama kita ya? Yo, Iya, enggak. itu emang gak fair sih. Kasihan mereka loh. Mereka lihat kita udah kayak Perseus. Aduh. Sorry guys. Ngolek. Apa? Dibuang, dilepet di tempat sampah dong. Mahameru lagi mau naik lagi sih. Banyak baliknya dia. Ya ampun, dibuang di situ. Apa itu? Itu nih tadi. Kacang. Loh, Zeus? Bukan. Black Bunny ya. Bunny. Oke, kita matiin si Bisa, snipernya dulu bisa, semua. sangat bisa. Matiin snipernya semua ya. Oke. Sniper Lupa in dia. bukan sih? Pantatku. Ya, sniper in ya, yang pakai Ya, blinker. 1500. Iya. Ya, blinker. Yang pakai blinker ya itu sakit sekali. Oke. Si. Awas ya, ada HW ya. Ada HW. Oke, nih, sniper depan. Dapat. Ya, belum kena. Oke. Aduh, semuanya Wow, ke blue. Semuanya ke blue. Si, Gua- dulu. Jadi Gua 10 jadi detik. sepatu nggak berhenti, tolong.
Blue. Aduh, Tengo juga mati. Mati saya Ran. Iya, iya, iya. Sakit sekali. Hmm. Waduh. Gila, ini Bisa. salah ini. Waduh. INT-nya yang bikin susah ini. Iya. Iya 1.500. 1.500 cepet banget sih. Lifestyle-nya juga cepet banget sih. Gimana? Cibis maju dulu buka SG kali ya, sama apalah gitu. Iya, tadi aku Oh, salah gua- sih ketemunya LK. Gua Iya, belum langsung sempet ketemu ngasih LK ya? damage coy. Udah jadi bubur gua. Ini anjing. Kasih cibis dulu maju, bukain abyssal swarm gitu-gitu. Kalau kena sikat yang blinker tadi. Gua dari belakang gua muter lewat fonten gua. Iya. Cibis dulu, ikutin cibis, blue. Oke. Paling belakang siapa Gimana yang dia? Sih. Ini blue. Nah, itu tuh di belakang tuh. kena satu. Pada deket banget Ah, aku konten. dulu. Kena gue. Duh. Gua kena tenang bang. Gua pukul bang. Iya, lu matiin yang itu. Wah, ke gua dong. SG segala macam. Wow, apalah mereka itulah. cepet banget bunuhnya. Iya. Iya, nice banget ini. Ini nice banget. Snipernya yang Padahal levelnya INT yang kampret. Iya, itu sakit banget si Zamu itu sakit. mana Caca nggak ada. It's okay. Jauh banget sih. Ya, 3.500 harus bisa nih. Iya. Empatnya Lo udah kayak kalau mati dia. 1.500, lo kalau 1.500 kayak gitu tuh, nice banget. Keren sih. Hai. Udah enggak usah otak-otik. Tutup. 50 ya, menang 2x2 ya. Tutup enggak. 40 Oh, enggak. 40%. 40 ya, menang 2x3. Kalah satu tadi, kalah 3 kita. Pencet. Hmm. Iya, pencet dulu. Loh, yang lain kayaknya struggle Lagi. banget. Ada yang Kenapa? 25%. Oh ya? Siapa Iya, yang ice cream. 25%? Ice cream. Oh, ice cream. Harus Es krim bilang kalau sama Selasa siapa keras. ya? Berbahaya ini. Ice cream Suhua sama Drakli dia. Makanya. Oh, sama Sama Drakli. Drakli. Oke, ini lagi ya, level puluhan lagi. Tidak boleh ketawa. Ya ampun, ini kok kasihan mereka ketemu kita. Oh enggak, itu prisnya 80 sih. Enggak. Snipernya 85. Snipernya 85. Snipernya 85 ya, snipernya Hmm. 85 ya, tapi Dex. Jadi Iya, harusnya tapi bisa. Dex. Oke, Dek, bisa. Oh, kalau tek mah gua Tengo merem. ngurus. Iya, Tengo ngurus Gua bebas yang lain. ini. Yang kita matiin sniper Awas ya. ya. Jangan Awas sombong. LK-nya 2 itu. LK Jangan 2. Nah, kalau ini sombong. bukan masalah sombong kalau ini. Kalau bukan INT gue masih bisa coy. Mau gue tabrak langsung juga berani ini. No. Cut. Oh, Lembut. empuk ya. Kalau bukan, nah kan LK-nya empuk ya. Empuk. makanya. Kalau Masih bukan kecil INT mah gue itu pede LK-nya. gue. Masih level berapa? 60 kayaknya. Betul. Loh, kayaknya sudah stun ya? Belum ya? Ibis harus bersinar nih. Dong. Bersinar. Ah Ya, ngemen, gimana bisa plus revisinya 3? dong. Oh, tapi lu mana-manain nggak pakai aturan. Lah kalau gua Ngomong apa? kalau gua panah nggak mati dong. Ngomong apa dia? Tuh. Kan sumber killnya dibunuh kan? Sumber. Jangan error Thailand dulu tak. Adek, KVM tak selamanya ini. Kamera itu siapa ya? Ini merah. Apple 66. Siapa itu? Siapa? Temennya Siapa, Bi? Apple. Oh, temennya Apple. Oh. Apple nggak pernah ikut KVM ya?
Nggak tahu, kan barusan dateng Senin kemarin. Baru join dia. Iya baru join. Valhalla. Nah, Agony, baby. Matiin pet gue ya. Iya, matiin lah. Kasihan. Nggak pakai. akhirnya kita Ini jadi kayak 1700 blue. Iya kan? Ini 1700 blue. Nice banget. Oh iya 1700. Loh level 30 ya coy. Siapa? level 30. ACC-nya level 30 Oh, juga. ACC-nya. Oh, ACC-nya. Mata rambutan. Aduh, Ada berarti semut. plusnya gede banget. Hmm, plusnya yang cakep. Plus 8 Nah, ini mungkin. habis loh. Oh, Terakhir enggak, kan. lebih itu Iya. kan. Lebih ya? Kurang satu sih. Oh, enggak, aku ngomong sama anakku. Oh. Ntar kayak Orang-orang kalau senjatanya emas-emas gitu ngapain sih mereka? Iya, mereka mencari Mari. kegigihan yang fana ini. Mana? Ya, Padahal ini cuma dunia fana loh ini kan. bentar. Kita bisa buka. Kok nggak bisa mencet skill sih? Oh, gua nggak bisa mencet skill, mati ternyata. Pantesan. Bangsat emang. Gua pencet-pencet, kok nggak bisa? Mati ternyata. Sudahlah. Guild rank kita 19 loh. Aduh. Oh iya? makanya ketemu Iya. yang Itu kayak bagus gini atau ya. jelek? 19. Lumayan ya. Kita terakhir berapa ya? 15 ya terakhir. 15 20 ya? terakhir. 15 kan ya terakhir. 15. Karena kan ini regional kan ini. Iya. Lagi. Nih, Ayo. Tanya cuma makan guys. Iya. Nggak ngomong. Ada semada. Enggak, peliket tangannya. delapan. Sudah kebuka kah Apanya? khususnya? Belum. Oh. Nggak tahu tuh. Kok bisa ngomong 88? Nah ya makanya Iya. bingung aku. Siapa tadi yang ngomong 88 tadi? Gua. Biasa. Gua udah mikir nge-lag apa ya? Nah ya makanya aku juga bingung loh kok bisa tahu dia. Baby. Ya aku lupa. Gua nge-lag apa ya? MYSG ya? Ya? Ya ampun. Iya, Iya. Ini sakit. MYSG. Aduh. Ya, sniper No. ada 3 Mabar lagi. gue, lagi mabar gue. Lagi war, biasa. Level 3 coy 190. Ya, matiin snipernya aja dulu yuk. Janjian aja dulu, kita keluar terakhir. Yuk, jalan yuk. Kesel ketemunya sniper, kita matiin. Oke. Loh, kok pada Sniper sama masuk? gua nih. Matiin. Nggak Oh bisa tahu. dia. Bisa. Aku ngelag ya. Lembek itu, Oh, lembek dari itu, lembek belakang itu. tuh ada satu tuh. Assassin. Sakit sekali. Apaan, Bray? Cuci sama Koko. Matiin. Nice. Matiin terus. Cakep. Kamu 90, tapi kalau lawan 5, yang penting kamu istirahat. Tuh, Tapi kita kalau menang. Perseus gue yakin kita kalah Menang sih. lah coy. Yang Oh. dikira bakal kalah ya. Makanya Iya, jadi iya. orang itu Iya. jangan optimis. Harusnya Bre, gue pesimis. stabil Iya main ya, nggak udah, apa-apa, Bre. kita pesimis terus lah. Kan gua udah ngomong, kalau pesimis menang kita. Yaudah kayak tadi Pokoknya berarti ya. matiin si sniper pertama kali ketemu aja. Kan anterin kan, tolong kan. Siapa yang maju duluan, mati duluan gitu aja lah. Dia nggak punya pris kok. Oh iya ya. Oh makanya. Ini gua yang maju duluan, mati duluan gua. Kan?
Itu, blue, ke fountain Ya blue, ya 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 fountain, ya. Oke. fountain blue, Terus semangat. Oh, itu siapa yang mau mati tuh di sana? Tenggo ya? Saya Iya, ibu, tengok. saya ibu. Bu, ini gimana bu, mau mati bu? Tolong bu. Tolong, Bu, Aku ini lagi hit, berdua, Bu. lagi hit Cocok assassin, berdua ini, Bu. lagi hit assassin, bentar. Bisa. Kenapa, Bre? Bisa. Gue santai, Bre. Gue santai banget. Kamu kelihatan nggak santai tapi. Cipis di mana, Cipis? Nice. Nice. Apa-apa nih plus 3 ini. Aduh, jangan gitu dong. Kayak kapan hari kamu plus 4 MVP terus. Sekarang Iya. kamu plus 3 MVP terus. Semoga tapi gamenya gue nggak apa-apa denger. Nggak apa-apa, gue plus 7 lah. Gue plus 7 aja nggak MVP, nggak apa-apa. Semoga gamenya denger. Apa? Kan so. Kan. Kalau gamenya denger. Eh. Dikasih plus Ayo, 3 kita selamanya. Kayak masih kaki. Anjir lu kalau ngomong lu, jangan dong, jangan. Awas. Bener. Jangan selamanya. Iya. Wah. No damage gue pipiin. Pelanggaran ini, Jangan. pelanggaran coy. Ini big man ya? Oh, ini Bro Eric MD. Silverbird. Ini harusnya kita Aduh. bisa. Ini. Dah. Blue, yang sakit Hey. itu yang pakai rambut panjang. Ya, INT. Oh, Wah, dua-duanya jangan INT ke sono 1100 semua. Ini 1000 Oke. semua, dua-duanya INT. Oke lah, Aduh, lagi kayak tadi dua-duanya kita INT matiin lagi. dulu. Kita matiin Boleh dulu lah server. itu headgear-nya. Mana Aduh. Blue? Belum udah tidur lagi. Ini Blue. Go. Sorry. Aduh. Wah, si Blue kena dua. Iya, Bi. kena dua coy. Si Blue kena 2 bi. Mundur. Asasinya kena ya. Wow. Assassinnya kena, matiin aja. Aduh, kayak tadi sudah ngasih odol itu. Mati aku coy. Gak bisa, Mama. Tunggu. Please buka SG bisa Pak? Cipis mati. Ah, kena gue. Gue Iya kena. kena gue. Gue juga kena. Sniper nggak bisa Sniper life steal kenceng coy. Kalau udah 1100 tuh heran gue. Udah nggak seneng yang namanya sniper ente. Iya. Gimana ya caranya dulu ya? Bentar. Ada Kita sniper ketarik ente dia sih. segala sih. Loh? Kita ketarik dia gak sih? Ya ampun, kan. Terus siapa Kita yang ketarik barusan dia, tak Bu, ya? bangunin? Nggak ada dah. Saya, Ibu, Oh, langsung tidur lagi habis ini, Bu. Tenang, Bu. Kairek, ya ampun. Ini kan Blue. belum selesai. Sini. Kita jangan terlalu maju. Biar kita nggak dihajar sama jadi nggak gantian kita yang dikeroyok. Kita tunggu Ini aja, dulu sampai kan ada gue yang maju, otomatis gue ditembakin duluan kan. Gue ditembakin Boleh. duluan. Coba ya. Kita coba ya. Damage-nya di dua sniper itu kan ya. Betul, damage-nya di 2 Iya. sniper itu. Biar snipernya Selebihnya- ngincer gue dulu. Jangan maju ya. Biar gue ditembakin sniper dulu. Oke. Ini sniper Sini, nak mancing. Blue. Nih gue udah kena. Nih. Oke, dia mati ya. Oke, nice mati. Oke. Nice. Terus. Go. Nice, mati. Nice, lagi. Good. Oke. Good. Kalian GG. Itu udah kayak tim ini coy. Nice. Oh, Sniper, sniper. go. Biar snipernya nembakin gue aja. Oh enggak, Cipis. kalian adu aja, Bisa, by one bisa, aja bisa. ngomong dia. Nah, ini biar sama gua. Oke, nice. Saya duet Gigi sama kalian. Bu Yati ini udah membabi buta ini. Mantap. Sudah. Lagi kayak gitu ya. Kita nggak boleh kepancing Oke. berarti, bener. Kita nggak boleh kepancing berarti bener.
biar mereka nembakin gua, kalian bisa free hit. Lu ngapain gue senyum-senyum sendiri gue? Si Arwi panggil lah, suruh keluar lah. Iya. Taruh situ aja, taruh situ, taruh situ. Slow, santai dulu. Gue masih CD. Nice, yuk maju yuk. Ibis yuk. Nah, Di nih mana, ada di di sini mana? nih. Di tengah dia di tengah. Ya, sama gua ya. Awas ditarik, awas ditarik. Oke. Ini Oke. apa nih? Kena duluan, kamu kena duluan. Dia nembakin gua ya. Nembakin blue. Gas blue. Aduh. Ini gua dikeroyok. Ah, Gas yang rambut panjang nih, Blu. oke. Nice, GG. Rambut panjang. Nice. Balik lagi. Yang pakai mahkota, balik lagi. Ya, oke. Nice. Dah. GG. Skillnya cooldown. Sniper apa tuh namanya, mage ya? Ya, weh. Oh, shit. Hawe. Magenya kabur. Sikat aja nih si siapa? Si Prisnya udah mau mati. Iya, gue sikat prisnya. Nice. Mantap, Bos. Wow, kok kita hebat. Nice. Tuh, Mantap. makanya. Mantap. Jangan optimis dong. Kita harus pesimis. Yo, Lima itu balong tai. orang hidup kok optimis terus. Balong tai. Jam berapa sekarang? 9:20. Tadi hujan parah, Bre. Masih ada 3 kali ini. Aku Ayo lupa maknya bersihin. Kai. Lupa. 89. Famicom. Famicom. Famicom keras. Iya, 90 semua. Yuk kita pasti bisa yuk. Ini meski pesimis tetap susah. Makanya Ini gue bawa optimis sniper. kalau kayak gini. Kalau udah jelas kalah gue Snipernya optimis. bisa sih. Snipernya Dapat bisa. dulu aja Ran, yuk, Ran. Iya. Yuk bisa ini yuk. Apa? Wancrot, sakit sekali ya pribadi. Dah. Sudah mama foto. Aduh. Mamanya Loh, pun. Wah, gila. Wah, Cepet Bang banget Bang GG namanya udah Bang GG. GG berarti dia udah Bang GG. Alamak. Iya, kayaknya sakit ya. Gila ya, si Bang GG ini sakit ya. Iyalah, gila. Beraninya lawan 82 lu bang. Gak ngaruh levelnya, itu sakit sekali. Lu kalau lihat di Facebook, ada Sultan level 76. Dia ngelawan level 87 coy, bertiga. Tadi dia udah mau mati tuh padahal Blue Sniper ya. Iya. Pantes sakit banget. El Kaspir ternyata. PATK berapa? 2020 2000. Iya, pantes sakit. 22.000. 20 2000 itu belum kehitung anu loh apa? Udah siap deh. Penetration loh. Dia pakai PPN masalahnya. Ya udah lah, Bang GG udah jadi melot Bang GG. PPN nggak ada obat coy. Sakit. PPN nggak ada obat.
Famicom so far mantap ya, Famicom itu. Mantap kalau Famicom. Tuh. Tenang, besok kalau kita semua 90 mantap kita. Iya, betul betul betul. Ayo 3 hari 90 ya. 3 hari Astaga, sebelum gimana caranya? sulap. Kalau hari 90 Pencetin kan? enggak usah ngomong 90 lu plus 3 ngapain. Oh, nggak bisa sih kan? Iya. Yuk 3 hari plus 7 yuk. Gue cuma nyampe setengah 10 kok, Bro. Ini cuma nyampe setengah 10. Dia tuh apa? Oh. Level 86, don't cry. Don't cry keras Bisa, ya. bisa. So far don't Bisa. cry keras. Bisa coy. Sniper 2, HW 2. Kalau kita nggak kelok sama es batu, kita bisa menang. Bisa ini bisa coy. Wah, gua susah ini. Pesimis kalau ini gua. Blue di mana? Oke, yuk. Oke, Yuk, yuk. Ini gua pesimis beneran anjir. HW-nya 2, gua nggak bisa ngapa-ngapain. Ini blue. Oke, oke. Nih. Biar mereka berdua tak tarik di sini ya. Gue matiin dulu. Nice, matiin dulu. Oh, S1-nya datang. Nice, blue. Padahal gua suruh mukulin gua loh ini tadi loh. Ngapain dia nyampur-nyampur ke sono sih. Matiin semuanya, matiin. Nice. Matiin aja HW-nya dulu, nggak apa-apa. Oh, HW-nya. Gimana gua mukul kalau kena firewall, Pak? Iya. Oh, Jangan gua lihat marah, maju mundur kan, dekat hari ini. Waduh, dia nggak jadi mati dong. Sniper. Dah. Ini ya HW-nya tak bawa 1 ya. Biarin dia nggak ikut-ikutan ya. Terus guys, ini HW-nya sama aku guys. Iya, Terusnya. biarin. Jangan ke sini ya. Biarin. HW lagi blue. Oke. Nice. Jangan ke sini ya. Ini dia, Kalian jangan ke sini ya. Iya, gue nggak kesana. Sikat lagi. Prisnya. Jangan ke sini. Iya, dia Prisnya Jangan ke lagi sini. Ini Bisa bisa bisa. mainnya Prisnya lagi ini dikit. gua. Tata, gue lagi ngobrol juga ini. Oke. Jangan mengganggu konsentrasi. Maaf, Mbak. Kamu saya tipu, Mbak. Sorry, Temanku guys. mati semua, Mbak. Kamu sibuk sih. Kamu sibuk sama tukang ayam sih. Nice. Padahal Lagi gua nggak blue, ngapa-ngapain lo tadi lo. Siap. Gue cuma maju, di storm gas gitu terus. Itu enak darahnya punya cadangan. Gue maju storm gas gitu, terus sampai temennya mati semua. Itu tadi cowok loh, Kayak kamu tuh tadi. yang rambut biru, Hmm. yang rambut biru. Oh iya, bukan Rimuru Mbak. dia ya. Iya Enggak, cowok. kamu buang tadi ke sana. Gue kirain cewek. Di bawah Males sana aku. paling. Mbak, sini lagi Mbak. Kenapa tipu lagi? Halo. Nggak ada di sini. Sini. Go blue. Oke. Ini siapa ini? Oh, Cipis. Nice, Pinter ya? blue, Nah, nice. ini satunya sama gue nih. Oh, Ya, nggak Mas Weni. bisa. Ya, Mas Tunggu Weni. dong. Dia nama gue. Ya. Ayo lanjut. Nice blue. Nice blue. Nah, kan. Terus. Lanjut guys. Terus guys. Dia masih sama gue guys. Cinta kali sama gue dia. Lanjut guys. Dia penasaran kok kayaknya ngo. Dia penasaran Iya. kayaknya ngo. Dia penasaran. Itu kan ayam nggak bisa dibunuh apa ya? Mantap. Oh. Yang Oh, ini aja, udah. yang ini aja blue. Yang ini Oke, lebih oke, easy. Gak apa-apa, matiin dulu. Baru gue for sniper. Nice sniper. Nice. Terus guys. Dia masih sama gue guys. Nih.
Dia masih sayang sama gue guys. Terus guys, dia masih cinta guys rupanya guys. Pada nyicil itu ya, nyicil Chris. high priestnya Udah ya. Oke. Udah Ya, sama oke. mati tuh. Chris. Iya, dia masih cinta sama gua ternyata. Terus mbak. Kok dia bisa stuck di lo ya, Bang ya? Nggak Ngapain dia stuck di lo ya? Nah, Padahal dia udah Makanya. tahu dia nggak bisa bunuh lo ya. Jangan ya namanya terlanjur cinta kan gitu. Dia udah tahu dia nggak bisa bunuh lo. Makanya. Masih disikat, gue bingung. Paksa Ya banget. masih bisa lagi nih. Iya sekali Bisa. lagi. Kai. Ini. Penjaga. Ini barongsai. Iya itu barang saya. Barongsai. Yuk last match yuk. Bisa yuk. Mari kita tutup dengan kemenangan. Gimana? Yang Mari muncul kita Perseus. Pesimis. Tetap pesimis, jangan semangat. Kalau yang muncul Pesimis, Perseus. kita harus pesimis. Ah, mati loh ya, tadi di situ loh ya. Iya nanti dicari orang masih main juga kok. Ya, minority guys. Minority, Mohon maaf lahir penutupan. batin. Aduh. Kalau ini boleh optimis ya. Iya. Minority Ini guys. nggak ada Walau hubungannya Pogba, optimis sama guys. pesimis kalau ini. Astaga. Ya, untung gua nge-lag, ada alasan lagi gua. Ada alasan, Anjir. cari alasan. Untung gua nge-lag. Buset, sniper aja sakit banget. Untung asasinya sama gua nih. Gue nggak bisa dong. Dia datangnya terlambat aja masih menang lawan gua, sialan. Susah coy ini coy. Terserah ini mau optimis apa pesimis, bebas lah ini mah. Pasrah sih ini sih. Gue belum MCH, habis ini temenin MCH dong. Oke. Oke. Buat temenin bos, tenang bos. Enjoy. Sniper ah yang mau mati. Mata lu mau mati, gue yang mau mati. Iya, dia live skill-nya deres banget, coy. Lo nggak bisa. Gue udah pede lu. Wah, snipernya mau mati nih. Gue yang mati. Apaan itu? Udah Thank ya. you. Nggak bisa. Thank you. MCH ya. Thank you. Iya, MCH dong. Habis MCH break dulu ya. Iya. Mau beres-beres, pindahin data. Oke. Ganti loadout, jangan langsung digas. Iya.